Ауыл адвокаттары. Мостай Кәрим. Алдар үҙе алданды. Хәмер затын ауыҙына алмаһа ла, Кәшфулла ҡунаҡ осорҙарында, туй мәлдәрендә, байрам көндәрендә табындарға йөрөнө. Ҡыҙмаса кешеләр менән бер рәттән мәжлестәрҙең башынан ахырына тиклем ултырҙы. Һүҙгә бик ҡыҫылып барманы, әммә уйын-көлкөнө ҡабул итте. Гөлғәйшә лә рәйес ҡатынымын, тип ҡуҡырайып ҡыланманы. Башлап йырланы, төшөп бейене. Был ҡылығы уға килешеп торҙо. Буйһынға ла, төҫ-башҡа ла ул олоғайғансы бирешмәне. Ҡартайған көнөндә хатта уны Сибәр инәй тип йөрөтә башланылар. Ҡатынды иртә ҡартайтҡан 3 нәмәнең булыуын раҫланы ул. Бына улар: иҫерек ир, илаҡ бала, сей утын. Гөлғәйшә шуларҙың береһен дә татыманы. Ире айныҡ, балалары көйлө, утыны ҡоро булды. Утынды дөрөҫөн әйткәндә, ғүмер буйы үҙе хәстәрләне. Илгәҙәк ҡатын менән йомоҡ ир үҙҙәре лә сираттан ҡалмай ҡунаҡ йыйҙы. Аш-һыуға оҫта Гөлғәйшәнең һыйҙары һәр саҡ мул булды. Ҡара борос тиһеңме, лавр япрағы тиһеңме, хуш еҫле муйыл оно тиһеңме, аштарына тәм өҫтәне. Бер саҡ табын таралғас, Көмөшбикә арттараҡ ҡалып, әхирәтенә бышылданы: «Эй, әйкәйем, туҡмасыңдан миндек япрағы килеп сыҡты, сәйнәп йоттом, берәү ҙә һиҙмәне, юғиһә оят булыр ине». Тәүге ейәндәре тыуғас, Кәшфулла менән Гөлғәйшә бәпес туйы уҙғарҙы. Әсе бал ҡан тамырҙарын ҡытыҡлай башлағас, Ҡорбанғәлене ошо мәжлестә һуңғы тапҡыр сәңгелдәккә һалып тирбәттеләр. Нурисламдан теге иҫкермәй ҙә, онотолмай ҙа торған берҙән-бер йырын йырлаттылар. Ҡорбанғәле тыпырсынмай, ҡарышмай шунда уҡ сәңгелдәккә сумды. Алдар тәүҙә үҙе ныҡ киреләнде, оҙаҡ һатыулашты, аҙаҡтан ғына шарт ҡуйып риза булды. Ололарҙы хөрмәт итмәһәң, бәпесте олола, бөгөн унан өлкән кеше юҡ, тип намыҫына тейҙе ҡатыны Баллыбанат. Ошо тиклем абруйлы йортта абруйлы әҙәмдәрҙе инәлтмә. Булмай, йөрәк етмәй, ҡарсыҡ. Бына тағы, бында сит кеше юҡ та. Оялам. Нурисламдың керһеҙ күҙҙәрендә хәҡиҡәт нуры балҡый ине. Тапҡан оялыр урын. Берәүҙәр оялсан булып киткән икән, харап. Быныһын Көмөшбикә семеттереп алды. Оялам тигәс, оялам. Кемдән оялаһың? Сифат инспекторы Ҡорбанғәле менән Силсәүит Кәшфулланан оялам. Улар икәүләп анау көмөш башлы карауат аҫтына инеп ятһалар, йырлайым. Табын тәүҙә шымып ҡалды, шунан гөжләргә кереште. Инһендәр, инһендәр! Нурис йырлаһын! Ну, Алдар! Бәлки, соланға сығып торорбоҙ, тип ҡараны Кәшфулла. Юҡ, риза түгелмен. Үҙенекендә торҙо йырсы. Йыр ишеткегеҙ килһә, ана инһендәр карауат аҫтына. Ҡунаҡтар ҙа ныҡышты. Эш сәмләшеүгә китте. Йә, инегеҙ ҙә ятығыҙ. Уҡағыҙ ҡойолмаҫ әле. Һорайбыҙ. Мәңге иҫтә ҡалыр, исмаһам. Инәлтмәгеҙ инде. Ҡорбанғәле сәңгелдәктән һикереп төштө. Әйҙә, ҡорҙаш, күңелдәре булһын. Ул йылдам мүкәйләп карауат аҫтына инеп тә юғалды. Ҙур, һалмаҡ кәүҙәле Кәшфулла эйелеп-бөгөлөп торғансы байтаҡ ваҡыт үтте. Шулай ҙа түшендә шыуышып, иптәше янына кереп боҫто. Уның тышҡа сығып ҡалған аяҡтарын күреп, Нурислам әмер бирҙе. Аяҡтарыңды йый! Әмерҙе теге шунда уҡ үтәне. Йырсы ашыҡмай ғына тамаҡ ҡырҙы. Унан көйһөҙ-моңһоҙ йырлап ебәрҙе. Шулай ҙа нимәһе менәндер йыры йырға оҡшаны.
Ҡыҙарып ҡояш сыҡҡанда, бал тамалыр алманан. Ҡуйыныңа сумайым тип, йәйәү ҡастым Алланан, баллы банатым. Был йырын тамамлағас, тыныш та алмай, көй үҙгәртеп ул дауам итте. Карауат өҫтәрендә, ай, аҡ мендәр, карауат аҫтарында, һай, кемдәр, күңелендә моңо юҡ әҙәмдәр, йыр йырлауҙың ҡәҙерен белһендәр. Артабан һамаҡлап алды. Ҡорбанғәле Кәшфулла бына шундай эш була. Кәшфулла ысынлап та моңһоҙ ине. Ә Ҡорбанғәленең көйө булһа ла, тауышы ҡалынлыҡтан оялып йырламай ине. «Хәҙер сыҡһағыҙ ҙа ярай», — тип рөхсәт итте йырлаусы. Ҡунаҡтар көлөп рәхәтләнде. Уҙып әйтәйем, Алдарҙың яңы сығарған йыры ғүмерле булманы. Шунда уҡ онотолдо. Хәҙерге замандағы ҡатырғы стаканға бер ҡойоп һыу эсәләр ҙә ырғыталар бит, шуның ишерәк инде. Рәйес аштан оло, мәжлестән өҫтөн булманы. Әйткәнебеҙсә, дуҫ-иш менән аралашты, эске табындарына ла йөрөгөләне. Әммә 2-3 кеше йыйылып, алағайымға ауыҙ күтәреп, хәмер эсеп ултырғанды ене һөймәне. Шуға күрә ул иҫән саҡта Ҡорбанғәле менән Нурислам һирәк-һаяҡ ҡына, йәшеренеп-бошороноп, икәүһенә бер шешәне йыҡһалар, оялыуҙан аҙналар буйынса тегенең күҙенә күренмәҫкә тырышып йөрөйҙәр ине. Рәйестең ауыр, сабыр ҡарашы гонаһты алыҫтан күрер кеүек ине. Кәшфулла донъя алмаштырғас та бындай хәлдәр йышайманы. Әммә хәүефһеҙерәк, һаҡһыҙыраҡ эш ҡылынды. Йә баллы банат, йә көмөшбикә, һуҡраныбыраҡ булһа ла, тамаҡҡа ҡабырға йүнәтте, сәй әҙерләне. Ошоларҙы! Ҡартайып бөткәнсе әҙәпкә инмәнеләр. Кәшфулла юҡ тигәс тә тамам аҙҙы былар, тигән булды Хәрбисә. Хәйер, ҡарсыҡтар инде. Ләкин аяҡ терәп ҡаршы торманылар. Хатта эстән ризалар ҙа ине буғай. Ни тиһәң дә, яманат сығарып, аҙып-туҙып йөрөмәйҙәр. Зарҙары, һуҡраныуҙары юҡ. Ил алдында абруйҙары бар. Ватан һуғышынан дан ордены тағып ҡайтҡан Нурисламды ветеран тип ололап, йыйылыштарҙа түр башына ултырталар. Мәктәп балалары уның һөйләгәндәрен аҡ ҡағыҙға яҙып алалар. Баллы банатҡа тағы ниндәй ир кәрәк? Көмөшбикә лә ғүмер һөрә торғас, донъяла алтындың көмөшкә ҡарағанда ҡәҙерлерәк булыуына инанды. Күңеле уйынсағыраҡ саҡта күҙ алдында берсә танау Нәжип ишара яһаһа, берсә суҡмарлы Сәйфетдин сағылып ҡалһа, аҡыл ултырған һайын Ҡорбанғәлегә нығыраҡ ылыға барҙы. Ҡорбанғәле менән беҙ силәгенә күрә ҡапҡасы. Ирҙән уңдым, билләһи, тип ихлас маҡтанды. Теге танау Нәжип менән суҡмарлы Сәйфетдин арҡаһындағы күҙ гонаһы, күңел яҙығы өсөн ҡарты гүр эйәһе булғас, үкенгеләп тә ҡуйҙы. Үкенһәң, үкенмәһәң дә, хәҙер мәғәнәһе аҙ инде. Нәжибен әллә ҡасан ҡәҙимдә үк нәҫел үгеҙе һөҙөп имгәтте. Шунан мантый алмай китеп тә барҙы. Ир аҫылы Сәйфетдин һуғыштан әйләнеп ҡайтманы. Кәшфуллаһыҙ ҡалыуға теүәл ярты йыл уҙғайны. Талпынып ҡына ябалаҡ ҡар яуған көндө эңер алдынан Нурисламдарға Ҡорбанғәле килеп инде. Ҡолаҡҡа ҡатып, күҙҙәре зәғифләнә төшкән Алдар ҡорҙашының ишектән ингәнен тәүҙә шәйләмәйерәк ҡалды. Ҡартлыҡ килтергән ошо бәләләре тураһында ул йәш елкәнсәккә кинәйәле хикәйә һөйләргә ярата. Кинәйәһе, әлбиттә, үҙенә тәғәйенләнгән. Имеш, бер бабай ҡаршыһына үҙ йомошон йомошлау өсөн әжәл килеп баҫҡан да, әйҙә киттек, тигән. Һин кем?
һинең әжәлең. Киттек. Шулай ҡапыл гынамы? Алданыраҡ иҫкәртеү кәрәк ине, тип аптырабыраҡ ҡалған бабай. Ни эшләп иҫкәртмәйем ти? Иҫкәрттем, 3 тапҡыр иҫкәрттем. Ҡасан? Тәүҙә тештәреңде ҡойҙом. Шулай булдымы? Булды. Унан ҡолағыңды ҡатырҙым. Шулай булдымы? Булды. Әле яңыраҡ ҡына күҙҙәреңә шәүлә һалдым. Шулай булдымы? Булды, төшөндөм. Мин дә 3 иҫкәртеү, хатта киҫәтеү алдым, тип аңлата Нурислам. Ә бына минән 1 йәшкә оло Кәшфулла иҫкәртеүһеҙ-ниһеҙ ҡуҙғалды. Ҡапыл ҡуҙғалды. Ҡорбанғәле хәл-әхүәл һораша-һораша түргә уҙып ултырҙы. «Эс боша», тине ҡунаҡ, байтаҡ торғас. Әле силсәүит алдынан уҙҙым да, етемһерәп, бойоғоп тора бахыр. Рәйес тураһында улар күп һөйләргә күнекмәгән. Теге үҙе лә лығырлаҡтарҙы яратмай ине. «Туныңды сис, ҡорҙаш», тине Нурислам. «Балыбанат ана ҡаҙан да аҫҡан». «Арыумы, ҡәйнеш?» тип аляпҡысына ҡулын һөртә-һөртә, шаршау эсенән Балыбанат та килеп сыҡты. «Әхирәтем иҫәнме?» «Бөп-бөтөн, мыҫҡалы ла кәмемәне». «Шулай бөтөн булһын, кәмемәһен». Әүәлерәк йылдарҙа был икәүҙең һөйләшер һүҙе ишле була торғайны. Әйтерһең, Кәшфулла уларға күп һөйләшмәҫкә васыят әйтеп киткән. Былтыр йәйҙән бирле һүҙ кәмене. «Ундай-бындай ниәтең булһа, Нурислам, йыбанма. Эңер ҙә төшөп килә, лавканың да ябылып ҡуйыуы бар», тип Ҡорбанғәле тура төбәп ишара яһаны. «Әллә, Балыбанат, һин генә елләнеп киләһеңме?» «Ҡуй, ҡарт, араҡы ташыу әбейҙәр эше түгел дә, үҙең бар. Анау саҡтан ҡалған буш шешәне лә илтеп тапшыр. Соланда тәҙрә төбөндә булыр». Буш шешәне тун кеҫәһенә тығып, Нурислам кибеткә килде. Һатыусы ҡыҙ буш шешәне алманы. Мороно кителгән булып сыҡты. «Кителһә, суҡынһын», тип ҡарсығын иҫенә төшөрөп, һуҡранып ҡуйҙы ҡарт. Шулай ҙа ҡалдырып китмәне. Хәләл аҡсаһы түләнгән тулы шешәне бер кеҫәһенә, бушын икенсеһенә тығып, ҡунағы һыуһап, өмөтләнеп ултырған өйөнә ашыҡты. Ҡайтышлай ул ҙур урамдан китмәне. Ҡыҙыл Яр тигән соҡор буйлап һалынған тура һуҡмаҡтан юрғаланы. Соҡорҙоң иң тәрән тәңгәленә еткәс, Нурислам туҡтап ҡалды. Нисектер ирлек намыҫы борсолоп, ғәрлеге килеп китте. Бисә һүҙенә ҡарап, мороно китек буш шешә ташыр ирме мин? Тип үҙенә-үҙе тәрән мәғәнәле һорау бирҙе. Яуабы шул булды. Буш шешәне кеҫәһенән алып, яман һелтәп, упҡынға быраҡтырҙы. Быны эшләгәс, бер мәсхәрәнән ҡотолған шикелле, тыны иркенәйеп, тәндәре еңеләйеп китте. Ире ҡайтыуға Балыбанат таҙа ашъяулыҡ йәйелгән өҫтәл өҫтөнә икмәк телеп, һуған турап, тоҙ килтереп ҡуйған. Ҡорбанғәле хәмер уртлағас, әсе һуғанды тоҙға манып ҡабырға ярата. Бер ситтәрәк ҡырлы 2 рюмка ла йылтырап тора. Рюмка тигәне инде стакандың энеһе, ғәҙәттәге рюмканың ағаһы ине. Нурислам тәүҙә тунын һалып сөйгә элде, шунан ғына кеҫәһенән араҡыны муйынынан тотоп һөйрәп сығарҙы. Сығарҙы ла ҡатып ҡалды. Байтаҡ торғас ҡына аңына килде. «Харап булдыҡ, ҡорҙаш, һемәйҙек. Ну, ҡарсыҡ һине! Буш шешәң тип, анау Ҡыҙыл Яр соҡорона тулыһын тондорғанмын. Әйтәм, ерле тоз күренде. Фашист окопына граната ырғытҡан шикелле, йән асыуым менән ырғыттым мәлғүнде». Был хәбәрҙе тыңлағанда, Ҡорбанғәле берсә ҡалҡынып урынынан торҙо, берсә кире ултырып танауын тартты. «Һе?» тине. «Ҡарға сумғандыр инде. Сыҡһа ла яҙ ғына килеп сығыр шул. Әле үҙебеҙҙең яҙға сығаһы бар». Шуныһы ғәжәп.
Яңынан тулы шешә барып алыу тураһында уй берәүҙең дә башына килмәне. Тимәк, ризыҡҡа яҙмаған икән, күнегергә кәрәк. Баллыбанат ҡапыл бот сабып көлөргә тотондо. Бына бер тамаша, бына бер мәрәкә ҡаза, исмаһам. Хоҙай үҙе һеҙгә отказ һуҡҡан, ҡулығыҙҙан үҙе бәреп төшөргән. Етте һеҙгә, ҡартластар, тигән. Быныһын үҙемдән өҫтәйем. Иһәм еткән дә. Нурисламға Хоҙай һүҙе һеңмәй ҙә ул. Шулай ҙа алдар уйға ҡалды. Бәлки, Кәшфулланың рәнйегән рухы килеп ҡағылғандыр. Нурислам әле булһа ҡорҙашының хуплауын да, хурлауын да һиҙеп тора ине. Ризыҡ өҙөлдө лә инде өҙөлөүен. Бер юлға хәйерлегә булһын, тип үҙен йыуатты Ҡорбанғәле. Оҙон һирәк һаҡалының осон бармаҡтары менән ыуып ҡуйҙы. Рюмкаларыңды йыйып ал, Баллыбанат. Мин иҫән саҡта бүтәнсә бер ҡасан да сығарма. Теләһәң музей итеп тот, әммә сығарма. Табында сынаяҡтарың ғына теҙелешеп торһон. Шулай сәпсим бер юлымы? Уйламай эш итеп ташлама, тим, ҡорҙаш. Донъя булғас, дыуамаллыҡ булмаһын. Уйланым. Яңы тормош башлана. Ҡыҙығы булырмы һуң ул яңы тормоштоң? Тип төпсөндө адвокат. Әүәл заманда ата-баба хәмер эсмәй ҙә ҡыҙығын тапҡансы. Әүәл заманда яңы тормош булмаған бит, тип ныҡышты Ҡорбанғәле. Һин, Ҡорбанғәле, теләһәң нишлә, ауыҙыңдан тартып алмайым. Кәшфулла хаҡына мин үҙем шундай ҡарарға килдем. Ләхеткәсә ураҙа. Аръяғында күҙ күрер. Соҡор эргәһендә үк күңел елкенеп, зиһенем аяҙып киткәйне, ошоға булған икән. Мин ни, һинән уҙып ҡайҙа барайым? Бойоҡҡан саҡтар булыр инде булыуын, донъя бит. Беҙҙең ҡорҙаш бойоғор сағыбыҙ күптән еткән. Бер аяғыбыҙ гүр ситенә баҫҡанда шарҡылдап көлөү килешмәй. Ҡуйсы әле, һин тағы бөтөнләй тереләргә йынаса уҡый башланың, тип Баллыбанат һүҙ ҡыҫтырҙы. Минут эсендә Нурислам, әйтерһең, бөтә ғәмдәрен күкрәгенән бер юлы һыпырып ташланы. Алсаҡ хужаға әйләнде. Әйҙә, ҡорҙаш, табынымдың түренә ултыр, Баллыбанат! Ҡаҙан яғына сығып өлгөргән ҡатынын саҡырҙы. Самауырыңды ултырт, бар һыйыңды ла, юҡ һыйыңды ла табынға теҙ. Юҡ һыйың, яҡты сырайың булыр. Һыйларға һыйыбыҙ наҡыҫ саҡта ла, көйләргә телебеҙ йомарт булды беҙҙең. Шыжлап торған самауыр өҫтәл өҫтөнә менеп баҫты. Быуы бөркөлөп торған ит табағы килеп ултырҙы. Хужабикәнең шкафында өҙөлмәҫ бауырһаҡ, һары эремсек, баллы прәник сыҡты. Ашъяулыҡта урын ҡалманы. Иң түргә Ҡорбанғәле, уның эргәһенә Нурислам ултырҙы. Хужабикә самауыр артына боҫто. Көмөшбикәһен уйлап, адвокаттың эсе бошоп китте. Ошонда булһа, йәм өҫтөнә йәм өҫтәр ине лә бит. Йә, етешегеҙ, тип ҡыҫтаны Баллыбанат. Сабыр итегеҙ бәләкәс кенә. Хужа урынынан торҙо, күкрәген ыуып ҡуйҙы. Ризыҡҡа ҡағылғансы, боронғоларҙың бисмиллаһы урынына хәҙер һеҙгә йыр йырлайым. Атаҡ! Тип һуҙҙы ҡарсығы. Әллә үҙеңә бала аҡылы керә башланы инде? Бынау тоҡтомалға йырлап ултырырға. Бала аҡылы түгел, егет дәрте керҙе, ҡарсыҡ. Йырлайым! Һәм ул йырлап ебәрҙе. Уның тауышы тыумыштан көйлө лә, моңло ла булманы. Һикәлтәһеҙ, урауһыҙ тураға ҡысҡыра ине шунда. Ни булды был юлы Нурисламға? Уның күкрәгенән ҡоро йыр ғына түгел, алдарға хас булмаған һағыш менән хәсрәт дәрткә ҡушылып ағылды. Кешеләргә мәрәкә өсөн ҡасандыр үҙе сығарған шаян һүҙҙәрҙе моңға солғап
нурға төрөп йырланы. Бына һиңә алдар. Ысынлап илаһаң, һуҡыр күҙҙән дә йәш сыға тигәндәре раҫҡа сыға былай булғас. Мауығып, тәмләп йырлағас, һүҙҙәре лә бөтөнләй икенсе мәғәнә алды. Уйлап ҡараһаң, һис тә ирмәк түгел. Ҡыҙарып ҡояш сыҡҡанда, бал тамалыр алманан. Ҡуйыныңа сумайым тип, йәйәү ҡастым алланан. Баллы банатым, алтын ҡанатым. Алланан ҡасыуын ҡастым да, тегеһенән ҡасып ҡотолаһы ине ул. Нурислам урынына ултырҙы. Ризыҡ барҙа етешәйек әле, тип Баллыбанат ҡартының ауыр һүҙҙәрен еңеләйтергә тырышты. Ризыҡҡа үрлергә ашыҡманылар. Йыр ҡарттарҙы һағышҡа һалды. Йомшаҡ тәбиғәтле Ҡорбанғәленең хатта күңеле тулып китте. Үҙен уйлап бойоҡманы ул. Тегендә киткәндә үҙенән тороп ҡаласаҡ хәүефле донъяны ҡыҙғанып моңайҙы. Ул бар саҡта донъяның терәге ныҡ та бит. Аръяғында ни булыр? Аш һыуынасы, тип борсолдо хужабикә. Эйе, ризыҡ барҙа еймәк кәрәк. Етеш, Ҡорбанғәле. Нурислам табаҡтың иң һимеҙ ҡалъя ятҡан яғын дуҫына табан әйләндереп ҡуйҙы. Ҡорбанғәле бәләкәс киҫәкте һайлап алды. Йәшлегендә лә, ҡартлығында ла иң мул өлөшкә ынтылманы ул. Шөкөр, йылдар имен саҡта һис ҡасан да ас ҡалманы. Үҙе әйтмештәй, Нурислам тегеһенән оҙаҡ ҡасып йөрөй алманы. Шулай ҙа ҡышҡы бурандарҙы уҙғарып ебәрҙе. Ҡорбанғәле менән икәүләп Ҡыҙҙар тауына барып, Дим ташҡанын ҡаранылар. Ҡайтышлай ҙур ғына 2 муйыл ағасы төпләп алдылар. Уларҙы Кәшфулланың аяҡ осона илтеп ултырттылар. Береһе ҡороно, икенсеһе алынып китте. Шул йылды уҡ сәскә атты. Ошо яҙҙа гөрләүектәр йүгергәндә бер ирмәк хәл дә булды. Ылғый ҡыҙмаса йөрөгән тирмәнсе Ирғәле бер көндө саманан тыш ҡырын тейәп, әлеге ҡыҙыл яр эргәһенән үтеп бара икән. Яҙа баҫыпмы, әллә зиһене таралыпмы, соҡорға ҡолаған теге. Ҡолаған да көпә-көндөҙ йоҡлап та киткән. Уянһа, бының ҡуйынына туп-тулы, теп-теүәл бер шешә араҡы килеп һыйынған. Мисәте лә, тығыны ла бөп-бөтөн икән. Тәүҙә был ҡыуанған, унан ғәжәпләнгән, ахырҙа зәхмәткә сығарып ҡото осҡан. Шайтан ырымы булһа, бөттө башың. Былай ҙа тирмәнсе һаташып төндәр буйы тирмән ташы кимереп сыға. Тешен шығырлата ул шулай. Шешәне ары быраҡтырып, өҫкә үрмәләп менә тирмәнсе. Айнығас шиктәрен таратып, эсен бушатыу өсөн был хәлде кешеләргә һөйләй. Ышаныусы табылмай. Әгәр ҙә тирмәнсе Ҡыҙыл Яр аҫтында бер ҡумта алтын-көмөш таптым, тиһә, ул дөрөҫлөктө ҡолоштар ҡабул итер ине. Ә инде тулы шешәнең соҡорҙа ятыуына ышанырға бөтөнләй бер ҡатлы иҫәүән түгелдәр улар. Шулай ҙа Ирғәле ай ярым самаһы араҡы лавкаһы эргәһенән уҙғанда башын ситкә бороп уҙҙы. Ләкин артығына сыҙаманы, муйыны талды. Йәй һәйбәт килде. Нурислам Башҡортостандың төрлө яғына таралған балаларын йөрөп сыҡты. Һөйөнөсө лә, көйөнөсө лә булды. Балаларының көйлө көн күреүенә ҡыуанды. Бәғзе ейәндәренең һәм ейәнсәрҙәренең тел йола белмәүҙәренә бошондо. Был юлы бигерәк бошондо. Элегерәк күрешкәндә, ярай, үҫә-үҫә аңларҙар әле, бөтәһе лә рәтләнер, ти ине. Хәҙер үҫкәндәрен дә, рәтләнгәндәрен дә күрмәй, донъя ҡуясағын аңлап, хафаланды. Ҡайһы берәүҙәре тыуған телдә «картатай» тигәндән башҡа һүҙ ҙә белмәй. Ҡыҙ уландарын орошманы ата, тик шуны ғына әйтте: иман, намыҫ, тыуған тел менән һеңә кешегә.
Әбейҙәр сыуағы еткәс, Нурисламды ҡорҙаштары эргәһенә килтерҙеләр. Ана, Кашфулла менән күрше булып ята. Ә бөгөн килеп, уның эргәһенән Ҡорбанғәле урын һайланы. Адвокатты гүргә тапшырғанда, халыҡтың иҫәбе-хисабы булманы. Аҙаҡ та бик күбеһе тороп ҡалды. Улары бер юлы Кәшфулла менән Нурисламды ла зыярат ҡылды. Һаман да таралышмайҙар. Мин уларға төбәп өндәшергә булдым. Барығыҙ, өйҙәрегеҙгә ҡайтығыҙ. Ҡайтҡас та бәрелә-һуғыла донъя мәшәҡәтенә суммағыҙ. Ултырып уйға талығыҙ. Йәшәү тураһында ла, үлем тураһында ла уйлағыҙ. Шунан һуң ғына хеҙмәтегеҙҙе артабан дауам итегеҙ. Ер һөрөп, орлоҡ сәсегеҙ, яратыуҙан тыуған балаларығыҙҙы үҫтерегеҙ, инанып, әҙәп һаҡлағыҙ. 1987 йыл. Тамам.